Malawi Today. Asogolere pa 4 hours ipo zinali choncho kumasana komwe kuno chama 25 to 12 masana omwe ano zikuoneka kuti magulu awiri ababa amene akufuna kulolera nzake kumako zinali choncho a Trump akuthamanga ndi imene yodzichemelera yomwe ija kuti America ndi dolo, Iran yaponya mabomba ake kukata kumandi mwana wang'ono pabe chimene wapanga wachepa moti pano ndawuza kuti basi akambirane zithe. Iye akulankhula zimenezo kumapeji kwakeko ukukwana akupilira pasana makofi just 25 minutes to 12 masana omwana onse ayituluka ceasefire aliyense apanga accuse nzake kuti waphwanya malamulo iwenso waphwanya malamulo ndaliyense ali basi aliyense azingojama mmene waionera kusiyana zimene akamba Trump sizili ku Israel, zimene akamba Trump sizili ku Iran. Akungokamba zake for the American interest komanso the world kuti mpange wachiye kuti mission accomplished. Koma popeza zinthu zochitika pa ground kubisala kuvuta. Israel ndi mmene ilili. Ine usiku ndawerenga nkhani zambiri ko basi ani mpaka nafika pano kuti olojo wauza anthu chondisowa tibaonera kaye. Koma this is how Israel is. Ndikumbukira nthawi ya Yasser Arafat. Ankati alikokambirana ndi Yasser Arafat za ceasefire chanchane za malire zija pomatuluka muzokambirana mongo kuti ku Palestine kwa bomba anthu 15 amwalira andi kuyambika kwa nkhondo sokumakhala komweko. Israel sinambe yamvapo munthu kuiuza kuti pali zokambirana ndisiyeni kumenyana. Kulibe kuna khazikitsidwa wa ceasefire ndi Israel ndi kugwitsa ntchito malamulo a ceasefire mu kulibe. And ababa ngati zingatheke ndiona ngati ndikoyamba in history. Ndiona ngati ndikoyamba mu mbiri ya nkhondo ya Israel. Nthawi zonse ulo bakhale mugezana ya ceasefire. Israel ndi imene imayambitsa kuphwanya mpangano. So this time around zakhala bwino sinanga iwaja amaoneka kuti ndi amphamvu akamankana apha anthu mowadzidzimutsa m'mayiko awo. Komanso akamayionelera Palestine ija ngati dziko loti is not a state. Dziko loti lilibe zochitika zolongoso si dziko mwachidule kwa iwaja si dziko. Palestine si dziko pamapo iya. Ifaka mango kucha ku Gaza. Safu bafuna onena kuti ndi ku Palestine kumene kuja. Koma nkhani yake ndi yoti lero lino ayambana ndi dziko limene lili ndi defense paloka. Limene lingathodzipanga defend. Limene ndi sovereignty, lili ndi sovereignty yake. So ine nkhondo ezoti ite sinimafuna nisaname nkhondo iyi isathe kukambirana. Iran ndi Israel atidzimulane. Ngati Israel ichuke kuwina nkhondo kumenyana ndi dziko lenzake osakhala ndi anyamata ngati Hamas, Hezbollah, Mahutsi no. Akutumulane ndi dziko lenzawo ngati mene lili Iran ija ndipo olowera asakhalepo. Awasiya akwapulane. Iran ikamagonja tidziwa zona kuti mabombo grad mmango zichukitsa zoti mwe ndi manyuklia koma ndino ana. Kandi Israel ikamapitirira panga chiponga ana ang'ono tidziwa kuti mphamvu zawo ndi nzambiri. Chifukwa tisamani nena kuti Israel ndiyo dziwa nkhondo ndi akadaulo chifukwa kuti amaphantu ku Hamas azimayi oyembekezera nkhalamba ndi makanda ayi. Zimeja si mphamvu. That is deception. Imagine oppressing. Kumachitika maja ndi kupondereza. Koma tenga makasinja ama weapons opshaja ndikumakaphanthu ona kuti atenga mwala mmanja mundilegeni. Nkhondo iyi I'm not even praying kuti ikanatha. Iyi atidzimulane. Timuone Israel kuti mphamvu zake zimayambira pati zimathera pati. We are tired of listening za Israel. Ndikaleka tinamba kumva za Israel. Neti dzichemela kuti ndi yamphamvu chifukwa ndi maphanthu osalakwa. Ayi. Apapa ndi pamene nkhondo jatika na ione kuti komatu Israel ndakamuna. Koma zatengera kuti Iran kuti ibweze moto chifukwa cha mabomba amene atumiza USA kusonga kuti payokha Israel sikana nkhazika chete Iran. Ngati akuti akuchitabe makani iye Israel sakufuna za ceasefire musiyeni. Mwana akalirira nyanga semenene yansatsi imfotere. Tamusiya tasiyana kwa plani. Ubwino wake Iran safuna kupha anthu ku Israel. Akataka ngati afuna kupha anthu ku Israel bwezi wa phanthu. Koma ngati apapereka ma warning angofuna ngoyisaukitsa Israel.
isauke basi ne asamuke so kumene kuja alowereso dziko linasamuka uja asasiye zona kangati waja akufuna kumaponya mabomba amene kuja kuti akapanthu bweza amapanga zimene upanga America zije zoma zidzimutsa zichi nanga kuchira kwauza kukataa kuti kukataa kumauza anthu achoke mawa tiponya mabomba imene ndi nkhondo kungofuna kusaukitsa nangofuna kupatsa anthu mphawi sone waja amapitira anthu muzikiti akupemphera makaponya mabomba kwapitira anthu chipatala kwaponyera mabomba anthu Israeli yamphamvu kumenyana ndi anthu osalakwa apa patsogotera ndidikirie ndione mphamvu za Israeli athetse ceasefire ayisagire ntchito apitirira kukwapulana tione atsogoleri inendesa kubisireni azungu they made Africa poor palibe amene kunchitira chisoni pene pacholo ndi mmodzi mwe palibe Africa ili mu condition imene tili chifukwa cha onse aja kuthandizana kuisaukitsa Africa onse aja there is no anyone amene innocent pa umphawi ndi mavuto aku Africa kuno awata tidzimwana ndi kusauka molapitsa we don't care iberazo ntchito zimenezo kaya amenyana maiko akwata 10 kulibe world war mavuto amaja sa ku Malawi mavuto amaja sa ku South Africa why should it be a world ndi zawo za ku Europe uko apange menana ziyambira azimalize so this time around atidzimulane if we are tired of listening to them akatibulana apezeke superpower wita timveko zina bas this is all what I'm praying for koma zote ndidzimva chisoni kuvera chisoni ndani kumene kuti ai asena zimenyana anazati menya nkhondo kuno panopo tili mu nkhondo ya umphawi matenda maudani zichani anatisokoneza chilichonse ngati dziko ngati Africa ene shortcoming imene kutipeza panopo ndi chifukwa cha anthu amene achakubwera kwathu kuno ife kwalandira mwa ubwino zotsatira zake anatisokoneza panopo timalephera kudzitolera pa chilichonse siza umoyo sichikhalidwe sichipembedzo zili zonse timangopewa ndife anthu opulikira tinasokonekera kalekale mitu ndewaja akamamenyana munthu adzamvera chisoni kuti chani asina azimenyana asapezeke so waleletsa yayi nkhondo zawo zinazichayamba ndi yachiwiri cha ankabwa amazatenga sauti zikathandiza iye amenyana okha alowelana okha athana okha kulibe zikakhala kuti ayi nkhondo zimene zidzetsa umphawi pa dziko lapansi lake kuphatikiza ndi ndani ndife yakuno zotikhuza ife ndife osauka kaletu akafansi yanji tili nchani ku Africa kuno chimene tingachidandaule ngati uli umphawi ndi obadwa nawo ku Africa kuno we got nothing to lose here uyu akungolankhula zinthu zoti palibe amene wakambirana naye akudzitenga ngati kuti chiwongolero cha nkhondo ichi chili m'manja mwake imakhalapo nthawi imene chiwongolero chimakhala m'manja mwako koma galimoto ija control arm amene ikaguluka kwaloza madala kumakhala komweko iweyo kukumakhala kuti iweyo wagwira chiwongolerochi koma kumadala kungati control arm yamasuka baba ikangana kutchire makhala kuti yangana kutchire njinga ngati yamasuka pa khosi kumati kukhotetsa thala layang'anabe konkuja izi zavuta izi chifukwa nkhondo imene ija Israeli ndi Iran onse ali ndi mantha awo iwaja akudziwa zoti ngati wina wake atavomera mophweka kuti basi zatha akuti sidzakhalanso nthawi ina yabwino yobwezera chipongwe chimene andipangaja posakhala yomweyi chifukwa kuti Israeli ivomere mophweka zimene zija kuti basi akudziwa kuti ionedwa kupusa andi pa mapu iyikidwa kuti inaluza nkhondo ndi Iran zinachita kutengera USA kulowerera kuzathetsa nkhondo andi zimenezo ndizodziwika kukana kuvomera apapa kazitha ndi kukambirana koma chimene chitadziwike bwinobwino ndichona kuti Israeli yaluza nkhondo ku Iran zachita kutengera America kulowerera kukaphulitsa ku Iran kuja kungophulitsa kuthamanga kukanena za ceasefire samanena za ceasefire bwanji America isanakaphulitse kumene kuja where is the interest of ceasefire coming from pakudabwitsatu kwambiri koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti ataphulitsa mabomba amoja akuti ma B2 chanchani
ataphulitsa zimene zija anadzipanga kuti Iran athana nayo. Mmene amakazindikira zoti aphulitsa ali malo aja, koma malo aja atu anali empty. Chifukwa Iran inali itazindikira kayoti ndimene zikuchitikirapo. Anthu akadzafuna kuti panga ataki, chomwe adzafumira kufuna kuononga kwa ife chidzakhala ichichi. Then anasamutsa katundu chanduka musiya kumalo kumene azini ake aja amadza kuti tikamusiya uku katundu wathu yakhala safe. Sungakhale kuti ndiwe chisilu munthu ukudza kuti ndili ndadadi nkumasiya katundu wako panja. Sizingatheke zimenezi. Iran imagona kukhomo kotseka. Amadza kuti awa adzabwera koma asazapeza katundu ako. And Iran mamoti ingoyankha kuti palibe chimene mwati onongera icho tidakalimo mmudzi mwaphwasulatu manyumba. Simunaononge chicho sichokhuza ndezida zathu za nkhondo ya. Kuyankha kwake sanafune kutelo. Anafuna kungokaonetsa kuti ife mphamvu zidakalipo. Ndikuponya mizinga ku Israeli. Ndikupitiriza kuononga. Kupitiriza kuononga ku Israeli. Kuchoka hapo kuponya ku Qatar. Kuponya ku Jordan. Zonse zija. Kufuna ngokutsimikizira kuti mukwauza anthu ndizabodza. Zomati ife mwatimenya mwathana nafezi ndizabodza. Chifukwa dziko loti mwalimenya mwathana nalo tapha makomanda taphandani mu ambi kuchulutsa chiwerenge cha anthu amene mwapha. Ziwembu zikupitabe. Secondly, Iran inafuna kuwaonetsa kuti izi zimene mmati zimadomu izi zichanchane zonsezi zinthu ziyalo zimayendera mabatire. Zimayendera mabatire. Andi nkhondo imene yamenyedwa ku Israeli ija zinthu zimene zakhala zikugwira ntchito usiku ndi usana mabatire tikunena pano atha. Nkhondo ija kupitirira zimene sizikuphereranso chilichonse. Ndi chifukwa chake sapano anjira ayamba kuthandizira kuti adzigwetsa mamiselo opita ku Israeli. Chifukwa kuti ku Israeli kuja panopo kuponya bomba lililonse lizikagwa pasi kumene kuja tsopano. Chifukwa zonse zija zimachinga mabomba zija. Zimene zija zonse zija panopo mabatire ake zatha zilibe mphamvu zimene zija. Zidikira kuti mwina achajekaye kapena abweretsa zaike mabatire ena. Zimene zikufuna ndalama zambiri komanso zimene zikufuna nthawi ndi nkhondo iyi sizikugwirizana. Ndiye panopo USA ikudziwa kuti ngati sindikakamiza ceasefire apapa nkhondo indikuisiye kuti izipitirira Israeli yatha. Kodi kuluza nkhondo kupose pamenepo? Ceasefire yoti ichitika koma chodzika bwe nchoti Israeli yaluza nkhondo. Koma palibe chinthu chopweteka ngati nkhondo yoka ishosha wekha ndikukayiluza ndikuyithawa. This is too shame in the face ya ma-Israel. Ngakhale ma-Americans ndali yesamena naye makumbuyo kwa Israel. And akuchita kudziwa kuti kungovomereza kuti taluza nkhondo imeneyi. Ndi mmene akufuna kuti ithelemu. Achina Hezbollah, achina Hamas, achina Hutu kulibe rest kumene kuja. Chifukwa munthu wankulu uja kuzelezeka kwake sono kwaonekera poyera. Musaone ngati kuti nkhondo ya Iran ikatha ndiye ya Mahuti ija yathaso, ya Hezbollah yatha, ya Hamas yatha. Ndipo pamene paje ndi pamene anthu aja atazitolere ndi mphamvu. Panopo ngati simukudziwa latest imene yangotuluka kumene ndionena kuti 400 kilograms ya uranium yatuluka mu Iran koma sakudziwa kuti yapita kuti. Ani zikupereka chiopsezo kuti ndikutheka kuti anthu awa asamutsira mbali ina kumene akapanga advance nkhani ya manyuklia. So ndizindona kuti bwanji nkhondo tisiye tiyambe kuzitolera anti monitoring mu new level. But it's too late. Chifukwa Iran ndena ninapoyamba pomoti mgwirizano no mgwirizano. We're not trusting in aliens. And usikuja tunaponya ndo hapa breaking news. Kuna kuti kaya bakhala mgwirizano, kaya bakhala ceasefire, kaya bakhala jani ku Iran palibe bombo krata kudzabwiraso komanda kuti tabauza endera chakuti kapata bauza ona chakuti. Tikuona zonse zimachitika mu njira yachipongwe. This time we trusting nobody.